Yr wyt ti arglwydd yn ei misg, y mae dy bresenoldeb yn llenwi'r lle hwn, yn llenwi'r awr hon, yn llenwi'r foment hon, yn llenwi'n calonnau anheneidiau, ac yn ein clymu ynghyd yn un cymundeb ysbrydol, yng nghorff Crist ac yn heili'r ffydd. Yng nghymdeithas ysbryd glân, a chydall holl eglwys yn y nef ac ar y ddeiar, offrymwn i ti dad holl y lluog, ein clod, ein cariad, a'n hyfuddod. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi roedfa. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi heddi. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni a bendith ar yr addoliad. Y daith o Jerwsalem i Emaus. Yr un diwrnod, roedd 2 o ddilynwyr Iesu ar ei ffordd i bentref Emaus, sy'n rhyw 7 milltir o Jerwsalem. O'n nhw'n sgwrsio am bopeth oedd wedi digwydd. Wrth i'r drafodaeth fynd yn ei blaen, dyma Iesu'n dod ati nhw a dechrau cerdded gyda nhw. Ond doedden nhw ddim yn sylweddoli pwy oedd e, am fod Duw wedi rhwystro rhag i'n nabod e. Gofynnodd iddyn nhw. Am beth dych chi'n dadlau gyda'ch gilydd? Dyma nhw'n sefyll yn stond, roedd ei tristwch i weld ar ei hwynebau. A dyma Cleopas, un ohonyn nhw'n dweud. Mae'n rhaid mai ti ydy'r unig berson yn Jerwsalem sydd ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd y dyddiau diwetha yma. Gwybod beth? Beth sydd wedi digwydd i Iesu o Nazareth? Roedd yn broffwyd i Dduw ac yn siaradwr gwych,
ac oedd pawb wedi'i weld yn gwneud gwirthiau ryfeddol. Ond dyma'r prif offeiriaid a'r arweinwyr crefyddol eraill yn ei arestio a'i drosglwyddo i'r Rhufeiniaid i gael ei ddedfrydu farwolaeth a'i groeshoelio. Roedden ni wedi gobeithio mai fe oedd y Meseia, oedd yn mynd i ennill rhyddid i Israel. Digwyddodd hynny echddoe, ond mae yna fwy. Yn gynnar y bore yma, dyma rai o'r merched oedd gyda ni yn mynd at y bedd lle roedd ei gorff wedi cael ei osod, ond oedd y corff ddim yno. Roedden nhw'n dweud eu bod nhw wedi gweld angylion, a bod yr rheini wedi dweud wrthyn nhw fod Iesu'n fyw. Felly, dyma rhai o'r dynion oedd gyda ni yn mynd at y bedd i edrych, ac roedd popeth yn union fel roedd y gwragedd wedi dweud, ond welon nhw ddim Iesu o gwbl. Rydych chi mor ddwl. Meddai Iesu wrth y ddau roedd yn cerdded gyda nhw. Pam ydych chi'n eich chael hi mor anodd i gredu'r cwbl ddwedodd y proffwydi? Maen nhw'n dweud bod rhaid i'r Meseia ddioddef fel hyn cyn iddo gael ei anrydeddu. A dyma Iesu'n mynd dros bopeth ac yn esbonio iddyn nhw beth oedd Moses a'r proffwydi eraill wedi ddweud amdano yn yr ysgrifau sanctaidd. Pan oedden nhw bron a chyrraedd pen y daith, dyma Iesu'n dweud i fod yn mynd yn ei flaen, ond dyma nhw'n erfyn yn dair arno. Tyr di aros gyda ni dros nos. Mae'n mynd yn hwyr. Felly aeth i aros gyda nhw. Pan oedden nhw'n eistedd wrth y bwrdd i fita, cymerodd dorth o fara, ac adrodd gweddi o ddiolch cyn ei thorri a'i rhannu iddyn nhw. Yn sydyn, dyma nhw'n sylweddoli mae Iesu oedd gyda nhw. Ar foment honno, diflannodd o'i golwg. Dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd. Roedden ni'n timlo rhyw wefr, fel petai'n calonnau ni ar darn, wrth iddo siarad yn ni ar y ffordd ac esbonio beth mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddweud. Ymhendym o amser roedden nhw ar ei ffordd yn ôl i Jerwsalem. Dyma nhw'n dod o hyd i'r 11 disgybl a phawb arall gyda nhw, a'r peth cynta gofodd i ddweud wrthyn nhw oedd. Mae'n wir, mae'r arglwydd wedi dod yn ôl yn fyw. Mae Seimon Pedr wedi ei weld. Yna dyma'r ddau yn dweud beth oedd wedi digwydd iddyn nhw ar eu taith, a sut wnaethon nhw sylweddoli pwy oedd Iesu wrth iddo dorri'r bara. Diolch yn fawr iawn i Dafydd ac Elin am gynorthwyo gyda'r darlleniad heddi. Un o'n hymynau anwylaf yw'r emyn Saesneg, Abide with me, Fast Falls Eventide, o waith yr offeiriad Albanaidd Henry Francis Light. Mae'r emyn yn seiliedig ar yr union stori honno Fengilig, stori'r daith o Jerwsalem i Emaus, ac yn arbennig yr adnod lle mae'r ddau yn cyrraedd y maes, ac yn erfyn ar Iesu i aros gyda nhw, oherwydd y mae hi'n nos. Dyma'r adnod unwaith eto, aros gyda ni heno, oherwydd y mae'n hwyrhau. Yn ôl y cyfeithiad Saesneg o'r hanes, abide with us, for it is towards evening, and the day is far spent. Cyfieithiwyd yr emyn i'r Gymraeg gan Lewis Edwards, o aros gyda mi, y mae'n hwyrhau. Wrth i chi wrando, neu gyd ganu yr emyn yn awr, gadewch i ni gofio am y ddau yn cerdded i'r maes ac yn cwrdd â Iesu ar y ffordd. O aros gyda ni, y mae'n hwyrhau.
Mae'r sefyllfa druenus yn yr Wcráin yn ofid mawr i ni gyd o hyd. Ac i ni'n ymateb i'r sefyllfa druenus honno mewn gweddi ac mewn ffyrdd ymarferol hefyd yn ôl ein gallu. Un ffordd o gefnogi pobl Wcráin yw prynu ei gwaith celf. A dyna beth nes i wythnos diwetha. Digwydd gweld gwaith celf y wraig hon ar y cyfryngau cymdeithasol. Artist o Wcráin, a dyma benderfynu prynu darn o'i gwaith, a'r darn o'i gwaith a ddewises i brynu oedd y darlun hyfryd hwn, lle mae'r artist yn dehongli yn ei ffordd ei hunan, un o fy hoff storiau i o'r Testament Newydd, stori'r ddau yn cerdded y ffordd o Jerwsalem i Emaus. Stori fel ych chi'n gwybod sydd wedi chofnodi reit ar ddiwedd Efengyl Luc, pennod 24. A wy'n dwlu ar yr adnod ar ddiwedd yr hanes, lle mae'r disgyblion o adnabod Iesu yn dweud fel hyn. Roedden yn teimlo gwefr, fel petai'n calonau ni ar dan, wrth iddo siarad yn ni ar y ffordd, ac esbonio beth mae'r ysgrythurau sanctaidd yn ei ddweud. Mae'r hanes hwn am yr Iesu byw yn cwrdd ar ddau ar y ffordd i Emaus wedi ysbrydoli nid yn unig pregethwyr ond hefyd beirdd, cerddorion ynghyd ac artistiaid. Mi roedd Rembrandt ymlith yr artistiaid a gafodd ei ysbrydoli gan y stori hon am y daith i Emaus, ac mae ganddo ef hefyd bortread gwych iawn o Iesu'n torri'r bara yn Emaus. Wel, mae'n dda gweld bod yr hanes yn dal i ysbrydoli artistiaid heddi yn dywi. Ac mae'n stori arbennig iawn. Mae rhai yn honni bod nhw wedi cerdded ffordd Damascus ac wedi dod i adnabod Iesu mewn moment ddramatic fel Saul gynt. Ond cofiwch fod ffordd Emaus hefyd yn ogystal â ffordd Damascus. A falle daw dyna'r ffordd y mae rhai fwyaf ohono ni wedi cherdded, fel y ddau yn y stori, wedi dod i adnabyddiaeth o Iesu yn ara bach. Mae'n stori hyfryd. Ac mae'r stori ymlith storiau prydfertha'r byd, dwi'n credu. Stori'r daith o Jerwsalem i Emaus. Ond stori am beth, neu'n gywirach, stori am bwy yw hi. Wel, yn gyntaf gyd, mae'n stori am ddau. Stori am ddau yn cerdded y ffordd honno. Mae Luc yn dweutho ni mai Cleopas yw enw un o'r ddau yma, ond dydyn ni ddim yn gwybod yn iawn beth yw enw'r llall, ond i ni yn gwybod fod yna ddau yn cerdded y ffordd y diwrnod hwnnw o Jerwsalem i Emaus. Ac i ni'n gwybod hefyd bod y ddau yma yn isel iawn i hysbryd. Ond nhw wedi anobeithio'n llwyr. Ond nhw methu'n deg a dod o hyd unrhyw esboniad, methu'n deg a deall bod Iesu wedi marw. Ac mae'r tristwch a'r hiraeth a'r dryswch llwyr i'w clywed yn ei geiriau galarus nhw. Ein gobaith ni, medden nhw. Ein gobaith ni oedd mai ef oedd yr un a oedd yn mynd i brynu Israel i ryddid. Dyma eich eiriau dynion a'i gobeithion wedi chwalu'n racs. Ac fe allwn ni ddychmygu'r ddau yn cerdded y ffordd hon gyda'i calonnau'n drwm ac yn siarad mewn syndod am yr hyn a ddigwyddodd i Iesu. Ar ôl nid un na dau, ond ar ôl 3 diwrnod, oedd fflam i gobaith bron a diffodd yn llwyr yn ei calonnau. Yna chi gyflwr difrifol i fod ynddi, ynddo fe. Cyflwr o anobaith. Cyflwr neu glefyd sy'n parlysu llawer iawn yn ein hoes ni heddiw'r cyflwr hwn. Bod digon o bethau gael gan ein pobl i fyw arno, sgyda nhw ddim byd i fyw iddo. Dyna pam ei bod hi'n dyletswydd arno ni fel Cristnogion i gyhoeddi gobaith ac i bregethu gobaith, oherwydd mae Duw yw'r unig gobaith. Cyhoeddi gobaith mewn byd o anobaith. A chyhoeddi nad mewn byddinoedd nac arfau y mae'n gobaith ni, ond yn niw. Nad mewn gwyddoniaeth a damcaniaethau mathemategol y mae'n gobaith ni, ond yn niw. Ac wrth fyfyrio ar ddigwyddiadau'r Pasg, i hystyr a'i harwydd o cad, i ni'n sylweddoli o'r newydd mae arwydd yw croes Crist o obaith i'r sawl sy'n byw yng nghysgod y groes honno. Gobaith sy'n gwahanu'r gred Gristnogol oddi wrth pob orfer goeliaeth ac anrhydiniaeth. A'r ddau yma'n cerdded y ffordd i Emaus ac anobaith
yn ei llethu. Felly mae'n stori am ddau berson, ond mae'n stori am un hefyd. Oedd na un yn cerdded y ffordd honno hefyd, a phwy oedd yr un, ond Iesu Grist. Y Crist croesoliedig, ond erbyn hyn y Crist atgyfodedig, y Crist byw. Ac yn ôl yr hanes yn Efengyl Luc, wrth i'r ddau siarad ar hyd y ffordd, fe ddath yr un atyn nhw a cherdded yn ei hymyl a dechrau sgrwsio nhw. A hwythau ddim yn ei nabod e. A nid yn unig o'n nhw ddim yn ei nabod e, ond oedd yn ymddangos fel pe bai e heb glywed am y digwyddiadau a gymerodd lle yn Jerwsalem y dyddiau cynt. A dyma fe'n gofyn iddyn nhw. Beth yw'r sylwadau hyn yr ydych chi'n ei cyfnewid wrth gerdded, beth ych chi'n siarad amdano? Allwch chi ddychmygu ymateb y ddau i'r cwestiwn. Iesu o Nazareth, y proffwyd nerthol wedi groesoelio. Iesu o Nazareth, yr un ddim yn ei brynu Israel i ryddid gobaith y byd wedi groesoelio. A mae yna foi fan hyn sydd heb glywed am y digwyddiad. Lle yn y byd mae hwn wedi bod? Sut yn y byd nad yw e wedi clywed y newyddion? Sut yn y byd mae fe wedi aros yn gwbl ddi-hysbys i'r hyn oedd ar wefusau pawb arall? Oedd pawb yn siarad am y digwyddiad. A hwn yn ymddangos fel pe bai e ddim wedi clywed. Ond meddai Iesu wrthyn nhw. Mor ddi-ddeall ydych, a mor araf yw eich calonnau i gredu'r cwbl y lefarodd y proffwydi, ond nid oedd yn rhaid i'r Meseia ddioddau'r pethau hyn. Chwel, fi'n credu oedd yr Iddewon yn y cyfnod hwn wrth ddarllen yr ysgrythurau, yr unig beth yn nhw'n gweld oedd gogoniant a buddugoliaeth y Meseia. Ac wrth orfoleddu yn y gogoniant, ond nhw wedi anwybyddu'r ffaith mae'r ffordd i'r gogoniant, mae'r ffordd i'r bendithion yma, oedd ffordd dioddefaint, oedd ffordd aberth, oedd ffordd y groes. Ac wrth i'r tri ohonyn nhw nesau at y maes, y ddau heb nabod yr un o hyd, cofiwch. Ac wrth i'r disgyblion bwyso'r Iesu i ymuno nhw wrth y bwrdd, fe dorodd Iesu fara. Dyma chi adnod, ac fe agorwyd ei llygaid hwy. Ar doriad y bara, fe ddath y ddau i adnabod yr un. O, ni'n gwybod digon amdano fe. Ond faint bynnag ni'n gwybod amdano, drwy ei adnabod yn unig, y gwelwn ni fe fel ein gwaredwr. Mae adnabod yn rhywbeth dyfnach o lawer na gwybod. Pan agorir ein llygaid ninau hefyd, a byddwn ni'n ei adnabod e. O agor fe llygaid i weled, dirgelwch darfaith a thair. Felly mae hon yn stori am ddau yn cwrdd ac yn dod i adnabod yr un, ac yna, beth sy'n digwydd wedyn, wel, maen nhw'n mynd i chwilio am yr 11 yn dyn nhw. Felly mae'n stori am 11 hefyd. Stori am ddau yn derbyn llawenydd mawr wrth gwrdd ar un, ac yna mynd i ddweud wrth yr 11. Codasant ar unwaith a dychwelid i Jerwsalem iddy'r hanes, a chawsant yr 11 wedi ymgynnull ynghyd. Ar unwaith, codasant ar unwaith. Codasant ar unwaith. Dyna oedd eu penderfyniad nhw. Rhaid mynd a dweud nawr. Doedd fori ddim yn gwneud y tro. Cyn i gyd wedi derbyn newyddion da rhywbryd yn dyn ni. A pham ni'n derbyn y newyddion da hwnnw, mae yna ryw ysfan o'n ni i rhannu'r newyddion da rhywun arall. Mae'n anodd iawn dylan nôl. Na i fori ddim o'r tro. Mae angen mynd ati i ddweud wrth bobl heddi. A dyna oedd yr ymdeimlad oedd gan y ddau yma yn Emaus, oedd rhaid mynd ar unwaith i ddweud wrth yr 11. A mae yna ryw urgency mewn dos e. Angen mynd i ddweud yn syth. Ar rhedeg mae cyhoeddi'r newyddion da. Efengyl tangnefedd o'r hed dros y byd, a deled y bobl oedd i'ch lewyr chi gyd. Codasant ar unwaith. Ac ond nid oes na alwad arno ni heddi i'r rhedeg ar unwaith gyda'r newyddion da bod Iesu'n fyw. Ond nid yna'n gwaith ni fel pobl yr arglwydd,
ond nid yna'n cynhadaeth ni fel eglwys. Gweddiwn heddi, y down ni bob yr un ohono ni, i adnebyddiaeth ddyfnach o'r arglwydd Iesu, wrth i ni dorri'r bara. Nid hen stori yw stori'r daith o Jerwsalem i Emaus. Mae yna rhywun i cherdded i mobman heddi, ac ar y ffordd yn dod i'w adnabod ef, yr arglwydd byw, ac yng ngrym yr adnebyddiaeth honno wedi dweud wrth eraill amdano. Ein braint ni, heddi a phob amser, yw dweud yr un stori, fel boi eraill drwom ni, adnabod cariad Duw. Amen. Gweddiwn. Arglwydd i ni'n ddiolchgar i ti unwaith eto am y cyfle hwn o gael troi atat mewn gweddi. Diolch i ti am y diwrnod arbennig hwn. I ni gyhoeddi gyda balchder mai dydd yr arglwydd yw e. Gyn ni'n diolch arglwydd am y cyfle i ymdywelu ger dy frondi yn awr mewn gweddi. Diolch i ti arglwydd am yr hanes hyfryd hwn, am y ddau yn cerdded o Jerwsalem i Emaus. Diolch arglwydd efo ti wedi ymyrryd yn ei sgwrs ac wedi ymyrryd yn ei taith. Diolch arglwydd efo ti wedi ymyrryd
yn haith bywyd gyment ohono ni. I ni'n diolch Arglwydd am dy bresenoldeb di yn ein hymyl ni. Ac falle nad yn ni wastad yn ymwybodol o dy gwmni di. I ni'n diolch I ti am arwydd ar hyd y ffordd, sydd yn ein cadarnhau ni dy fod ti wrth law. Diolch I ti o Dad Nefol am hanes y Pasg. Diolch I ti fod yr Iesu'n fyw. A'i fod yn ein plith ni, yn ein galw ni ac yn ein harwen ni, ond hefyd yn ein herio ni, I fod yn dystion ac yn ddisgyblion dewr, gwrol a ffyddlon iddo. I ni'n gweddio arglwydd dros ddisgyblion Iesu Grist ym mhob man heddi. Dros bawb sydd wedi ddaddoli di isiws. Pawb sydd wedi canu mawl I ti, sydd wedi troi atat mewn gweddi fel hyn, a sydd wedi darllen ac wedi rhannu dy air. Mae hyn yn ein hatgoffa ni arglwydd ein bod ni'n perthyn ni I deulu enfawr, deulu'r ffydd, teulu sydd yn cyrraedd pob cornel o'n byd ni, teulu hefyd sydd yn uno'r nef a'r llawr, cyduned nef a llawr, I foli'n harglwydd mawr mewn hyfryd hoen. I ni'n gweddio arglwydd dros ein brodyr a chwiorydd yng Nghrist ledled byd heddi. I ni'n gweddio dros y sefyllfa yn yr Wcrain, ac ni'n diolch I ti bod dawn ni'n artist arbennig o'r wlad honno wedi'n hysbrydoli ni yn ein haddoliad heddi. I ni'n tristau hefyd yn fawr iawn o Dad ac yn un ofidus iawn am y sefyllfa allan i'n Sudan hefyd. Heb sôn am Afghanistan a'r Yemen a Myanmar a bob man arall, lle mae'n ormes ar rhyfel a thrais ar hyn o bryd. I ni'n gweddio am y bobl hynny sydd yn nes adre hefyd. Dim ond gweld ein gilydd I ni arglwydd, ac ni'n gwybod yn iawn fod y wen ar y wyneb yn gallu cuddio'r dagre yn y galon. Ac ni'n gweddio dros bawb arglwydd sydd yn ei chael un anodd ar hyn o bryd. Yr rhai sydd yn wynebu eddi mewn ofon ac mewn gofid. Yr rhai yma I gorbryder yn ei effeithio nhw, yn isial I ysbryd falle a fflam ffydd wedi diffodd yn ei calonau. O Dad Nefol, a wneud I ymyrryd yn ei bywydau nhw. A wneud I wneud eu hunan yn hysbys iddyn nhw o'r newydd, fel y gwnes di yn y maes ar y noson cofiadwy hwnnw. Gweddion arglwydd y byddi di, trwy dy bresenoldeb a thrwy dy lan ysbryd, yn cofleidio dy bobl di ym mhob man heddi. A bydde di eiriau Iesu Grist fod yn gysur ac yn obaith I bawb. Clyw'n gweddi felly arglwydd, ac aros gyda ni yn ystod y dydd heddi, ac I mewn i'r wythnos newydd sydd bellach wedi gwawrio. Gofyn nhw'n hyn yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, yn dysgodd ni wrthweddio I ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddi'r denw, deled y deyrnas, gwneler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro I ni heddiw ein bara bainyddiol, a madda I ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll.